Nyob zoo ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws, hnub no yog ib hnub tsis paub tias yog zoo hnub los zoo hmo li, tiam sis hnub no yog ib hnub mùng 3 tháng 4, luag xij cav hais tias hnub no yog ib hnub xóa bỏ người yêu cũ ra khỏi tâm trí no. Txhais tau peb lus Hmoob Nyab Laj hais tias yog ib hnub muab yus tus qub hluas nkauj pov tas hauv zog yus lub hlwb hau no, kom yus tsis txhob nco nws ib zaug ntxiv li lawm. Yog li kuv tus poj niam hais tias kom kuv ua li ntawd no, tsis paub tias yuav ua los tsis los ne. Hnub no yog ib hnub tsis paub yog tus tsiaj dab tsi li. Kuv yuav muab kuv cov tshuaj no, cov tshuaj no mas kuv muab faus tau hauv kuv lub qab txaas los 20 lub xyoo no los lawm. Nim no hnub no yog ib hnub zoo hnub zoo nyoos los tsis yog, ntshe kuv yuav muab cov tshuaj no coj los siv kom kuv tsis txhob nco txog kuv tus qub hluas nkauj lawm. Kuv mus npaj ib lub neej yus me ab kom lub neej thiaj li lawv cua luag. Cov phooj ywg, tsis paub tias yuav haum los tsis haum ne. Yog haum lawm mas ntshe yav no yuav tsum tsis nco txog yus tus qub hluas nkauj. Thaum kws ob tug ua si los lom zem, ib tug luag ntxhi tias, ob tug sib khawm sib puag tias, tsis nco txog nws ib sim neej li lawm cov phooj ywg. Kuv xav mus xav los mas kuv tsis xav haus li os. Tiam sis yus li los laus tas lawm thiab, yus los twb muaj poj niam thiab, twb muaj lub neej tshiab lawm, xav mus xav los xav kawg tas los ntshe yuav muab haus es kom tsis txhob nco nws ib zaug ntxiv lawm. Sau siab yus lub neej, npaj yus lub neej thiaj li lawv cua luag xwb os cov phooj ywg na. Yog li nej cov phooj ywg no, yog nej tseem muaj ib tug qub hluas nkauj, nco tsis tau yus tus qub hluas nkauj no, ho tseem nco nco qub hluas nkauj no, nej tuaj ntsib kuv, kuv khaws nej cov tshuaj no nej coj mus siv kom nej thiaj li tsis nco txog nej tus qub hluas nkauj lawm na. Thiab npaj lub neej lawv cua luag. Yog li nim no nej saib ntsoov kuv haus kuv cov tshuaj no na. Cov laus txib hais tias ua tshuaj no mas yog keej thiab tiag li na, muaj nuj nqis tshaj plaws li thiab kim tshaj plaws li na. Kuv no kuv twb faus los 20 lub xyoo hauv kuv lub qab txaas lus lawm, kuv twb laus tas li lawm. Yog li kuv yuav coj mus siv es kom kuv thiaj li tsis nco txog yav thaum ub lawm, npaj siab mus ua lub neej tshiab na. Yus lub ncauj hais tias sim no tiam sis yus lub siab tsis xav sim li os cov phooj ywg. Lam sim saib puas qab los qab os cov phooj ywg. Kuv sim na. Ua cas kuv lub hlwb hau no cia li txawv los lawm, lub lauj xis ces lub lauj phem, lub lauj phem ces lub lauj xis lawm. Tsis paub dab tsi li os cov phooj ywg. Ua tsaug ntau xwb os tus txhij pab kuv saib kuv daim video no xwb os. Nej nco ntsoov nej pab kuv nias subscribe kuv lub channel es kom nej thiaj li pom kuv tej zaj video tag tshiab os. Ua tsaug ntau xwb os cov phooj ywg, ua tsaug xwb os.